Bon nochi, bon nochi, bendishon. Bendishon na tur ku ta online, tur ku ta siguiendo nos. Gloria na Señor. Bon nochi, bon nochi. Tur, tur, tur ku ya ta konektá kaba via YouTube, via Facebook. Mi ke sigui animá boso, boso share, tag un hende, tag bo bario. Anyway, en todo kaso, bon nochi, bon nochi. Spera ku e ayuno ta bayendo bon. Ami ya medio a pèrdè stèm akinan, pero nos t'ei, nos t'ei den nòmber di Hesus. Bon nochi, bon nochi. Saludos pa tur ku ta akinan, mandando saludos akinan. Griseldar, famia Frances, Maria, Maria van der Biesen mi mester bisa, Kersi, unda bo bario keda Kersi? Rachel, Alicia, Juribeth, Maria Dominguez, wow. Ata ruman Ligia aki, bendishon, bendishon. Ruman Frances, awel si. Dios bendiciona bosan tur ricamente. Esnan riba YouTube tambe. Ruman Maria Dominguez a manda un nota einan. Nos ta captele tambe for di YouTube. Dus bon bini riba e plataforma aki. Bon bini un bia mas. Nos ta nos ta bay tin un bon anochi awe. Gloria na Señor. Bia mas mi ta confia cu Dios a fortalece boso awe den e ayuno Completo aki, full awa, den nomber di Jesus. Danki na Señor. Nos ta ke haci algun anuncio un rato asina cu ta importante. Matilda tambe, bendicion. Dios benciona bo ricamente. Disculpa e stem. Alright. Nos ta akinan y mane boso sa nos ta anticipando e conferencia di Pentecostes ya binti 22 y si mi no ta era, ruman Sandra por corigi mi, for di 2009 nos ta haciendo e conferencia di Pentecostes aki. Semper den e temporada ey nos ta celebrele. Semper celebrele cu oracion, vigilia. De hecho nos worship team a nace riba un dia den un temporada manera esaki. Gloria na Señor. Ta kore kosnan kla kla. Danki na Dios. Anyway, nos tin e privilegio di haña e crecimiento aki di Dios te akinan. Nos ta bai tin pastornan Fabio y Betty Silvestre, rumannan, rumannan dus biologico. Nan ta bini di un famia pastoral y nan ta poderoso den Señor. Vooral pa cu e tema aki pasobra esaki ta un mandato cu Dios a duna nos. Dios kier pa nos mantene e doctrina aki na halto cu ta hopi importante vooral pa e tipo di iglesia cu nos ta. Beyesa na lugar di shinishi, bo mester mester di e yenura di Spiritu Santo. Tur e provisionnan di Dios vooral A traves di e yenura di e Spiritu Santu ta yega na nos. Amen. I Dios ke pa nos poseé i Dios ke pa nos us'é. Asina mes, Ruman Sandra. Gloria na Señor. Asina mes. Ruman Samira, bonochi, bendishon. Ruman Jackie, tambe bendishon. Ruman Shalin, bendishon pa boso tur. Bonochi. Dus nos a pone tres dia di ayuno i orashon. Awe ta e promé dia. Nos ta yama e ruta tres, unu di tres. Mañana nos ta online atrobe, djarason shetor nos ta den e kas di Señor, antenanan ta bai tin orashon di mes, adorashon, pero ta bai tin ministrashon tambe, alright? Dus no perdele, wak pa bo tei, i djaweps e ora ei e konferensia mes mes ta ranka sali. Anto e tema di henter e konferensia ta Grasia sobre grasia, Grace upon Grace. Amen. Pero djaweps ta bai tin, kada nochi ta bai tin un tema i esun di djaweps ta Fuego sobre la Gracia. Awor Pastor Fabio i Betty nan ta ministra huntu, dus e ta inkreibel pa bai wak kon nan ta bai funshoná riba e dia aki. I tambe djabièrnè nos ta sigui ku otro un tema, El Poder de la Gracia. Tambe nan den duo nan ta bai Ministrá huntu. Djasabra nos ta bai su énfasis den matrimonio. Laga nan, ata laga nan a yega aki huntu ku Bob. Awel si, Hensley, ainda mi ta hari konan ku bo ta papia. Anyway, Ruman Carlo, bendishon. Ruman Violeta, welcome. Welcome, welcome. Gloria na Señor. Sí, nos ta hasi un énfasis riba matrimonio tambe i e tema ta El peligro de ser dos, The danger of being two. Ok, kada un di e pastornan aki nan ta bin di matrimonionan serio, poderoso, i si no tabata pa finanzas nos lo a trese nan esposo, esposa respektivo akinan na Aruba pa por a añadi mas na e konferensia aki. Pero den Dios su tempu. P'esaki nos ta bai kobra algu, 50 florin pa pareha, 25 florin pa soltero òf soltera. Bosan tur ta bon bini. Even esnan ku tin planes pa kasa òf bo no a kasa ainda. Ami lo bisa invitá un hende bini. Ok, matrimonionan den crisis, whatever, bini e conferencia aki. Djadomingo ta e cierre y nos tin meinta. Nos tin tanto Fabio como Betty Silvestre, pastornan Fabio y Betty Silvestre lo ministra. Anto eri atardi nos tin e sorpresa aki pa gracia di Dios, evangelista Elfried Asuncion lo bay tey. Ok, dus e ta bai ta poderoso, ta bai ta tremendo y p'esey mes tambe nos ta den ayuno y oracion pa make sure, pa make sure cu nos ricibi tur loke Dios tin prepara pa nos. Amen. Keda mantene esaki tambe den oracion rumannan, nos Growth Conference, ta ruman Adeline, ruman Glenroy, blessings, famia Ecury Kok tambe, blessings, Mitzi, happy birthday to you! Happy happy birthday to you! Gloria na Dios! Laga nos manda un aplauso, un par di amor pa nos ruman Mitzi cu awe ta haciendo aña. Na mi manda esnan di mi djaki banda. Gloria na Dios! Hopi hopi aña mas di bida ruman Mitzi. Nos ta stima bo. Dios benciona bo ricamente. Gloria na Señor. Sí, laga nos tene e conferencia aki di crecimiento tambe den oracion. Esaki tambe ta bay ta poderoso. Dios ta bon. Amen. Hopi atake, pero hopi bendicion tambe, mi mester bisa. Ok, pa bin bek aki nanan, nos a pone e schedule aki na otro. Ruman Sonia, blessings, blessings, blessings. Bon nochi. Ruman Diana Flanders tambe, blessings. Mi ke pidi boso, please, e pareha aki pastoral, esta Pastor Fabio y y Pastora Betty, nan tin un uncion evangelistico hopi fuerte tambe. Nos a ripara esey aña pasa. Dus e aña aki nos ke probecha esaki. Dus mi ke anima boso invita mas hende ku ta posibel, ya, ku no konosé Cristo, laga nan bini e konferensia aki. Invitá nan. Nos tin vários flyersnan riba e página di GSCC. Bo por kue unu, save e, nos ta bai mand'é den e chatnan tambe, pa asina ki nan boso por kompartí esaki na esnan ku no konosé Cristo. Hopi, hopi importante. Alright? Dus, awor sí nos ta kla Pa cuminsa e anochi aki y mi ta hopi excited pa bay papia di e siguiente tema aki, Gloria na Dios, y e ta papia di cu profetanan tin e ministerio pa protege, ya, prophets protect, nos ta bay papia di esey awe, cu profetanan tin e ministerio pa protege. Y nos ta bay den e Palabra di Dios pa mira esaki, y djenanan nos ta bay tin un tempo di oracion, un tempo di adoracion tambe, dus nos ta bay ta mas completo cu ta posibel. Ok? Si, pero el a sali caba Adeline for di hospital, e ta ok. Te cu su ruman ta tent'e manera semper. Anyway, e ta bayendo bon. Ok, dus Sigur sigur nan lo teki nan na Aruba. Den nomber di Jesus. Esakinan ta atakenan ku ta bini i e atakenan ei no ta leuk, pero na un banda nan ta mustra ku nos ta goed bezig. Ok? Dios ta bon. Ruman Ana, blessings, welkom. Alright, dus nos ta bai lesa awor akinanan for di Oseas 12, 13. Yes. Hosea 12, 13. Anto, a mi seta kos ki bon. Hosea 12, 13, nos ta bai pone komo base loke nos ta bai hasi awenochi. Nos wak e, alright? E ta bisa enanan den Hosea 12, 13, Pa medio di un profeta, Señor a saca Israel for di Egipto. El a nombra un profeta como nan wardadó. Mi ta lesa un rato den e New King James Version na ingles. E ta bisa, By a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet he was preserved. Alright, dus e ta papia kinanan di mes di e ministerio profétiko di Moises. Moises, den e kaso aki, Dios us'é pa libra Israel for di Egipto. Pero Dios us'é tambe pa preservá Israel. Amen. Dus un kos tremendo tin kinan. I mi ke bisa esaki, un pastor ta te sierto kosnan e por hasi ariba su mes. E no por hasi tur kos su so. I p'esei tambe e tin ku tin e ministerio di sinku, Efesionan kuater koma binti papia di dje, den un bon balans rondó di dje. I siguramente e ministerio profétiko. Vooral tambe mirando den ultimo tempunan aki e atakenan fuerte ku ta biniendo for di fiernu. Nota kiko ta enemigu ta mandando ariba nos. Poko dia un ruman tabata papia ku mi anto el a hasi mi alerta un ratu ariba e echo ku nos komo iglesia ya no por papia di demoñonan chikitu pero nos ta papiando di kosnan hopi hopi mas grandi, hopi hopi mas serio. Anto nos tin ku jack up nos manera ku nos ta hasi orashon, intersedé, nos mester tin mas konosimiento di tur i foral e ministerionan, foral e aspekto apostóliko i profétiko mester kai den su balans banda di lo pastoral, enseñador, pero tambe evangelista. Ok, hopi hopi importante. Esei nos ta purba hasi tambe na GSCC awor aki nan balansando tur e kosnan aki. Ban den 1 Korintionan 12, 28. Ya, semper mi ta gusta fundamentá tur kos ku mi ta papia for di e palabra pa e no ta djis un kos saká papiando. Ya, ta bon pa fundamentá tur kos, sino e ta puru papiamentu i puru opinion ki tipiko ni. Angie, ruman Dion, Dios benshoná boso rikamente, welcome. Alright, den 1 Korintionan 12, 28, e palabra di Dios ta bisa lo siguiente: I den iglesia Dios a duna kada hende un tarea diferente. Na promé lugá tin apòstel, despues tin profeta, na di tres lugar maestro, despues hende ku don di hasi milager, don di kura hende malu, don di yuda, don di dirigí òf don di papia den lenga. Alright? Dus, and God has appointed these in the church, first apostles, second prophets, and the rest. Ok? Dus ku otro palabra, nos ta papiando e nochi di e ministerio profétiko ku ta hopi hopi importante. Dus un bia mas, ban bèk na e versíkulo ei, Oseas 12, 13, ta mustra nos akinanan kon Dios a usa un profeta, den e kaso aki Moises, pa trese liberashon, pero djei e ta usa un palabra hopi importante i hopi, nos pone akinan, e ta usa un palabra preserved, preservá òf wardadó, oke. Dus tin liberashon atraves di e man di e profeta, pero tin tambe preservashon, ya, òf kon bo por yama e kòki na papiamentu? E echo ku e ta warda tambe for di e man di e profeta. Dus, e ta algu hopi importante pa nos mira ku e mantel di e profeta, un elemento importante di dje ta preservashon. I e palabra aki ta nifiká kuida di daño, kuida di peliger, kuida di maldat. Blessings sister oh my God a wak Luisa ma brua gloria na Señor sister Miranda man Magali Dios benshoná boso tur rikamente welcome ya dus e ta nifiká pa protegé e ta nifiká pa asta salba anto e palabra rais den hebreo Pa e palabra preservá akinanan ta shamar, shamar, S-H-A-M-A-R. E ta nifiká pa bo traha un kurá, pero no kalke kurá, un kurá di sumpiña pa wanta predatorsnan afó, ok? Ruman Ena, bendishon. E ta nifiká pa guardia, e ta nifiká pa protegé, pa vigilá. Ya, dus ta kosnan hopi hopi importante. E mesun palabra aki, de hecho, e promé bia ku e palabra aki ta wòrdu usá ta for di Génesis dos diesinku, anto eidennan Señor ta bisa Adam, Bo ta yamá pa bo kuida, pa bo warda e hardin di Edén. Ya, dus esei ta e promé menshon di e palabra aki usando e e palabra shamar komo palabra rais den hebreo. Amen. Ruman Rafaela i tambe nos ruman Yvette, bendishon. Dios bendishoná bosnan rikamente. So, komo pastornan nos mester rekonosé e nesesidat pa e ministerio profétiko aki. Awor bo tin profetanan, manera mi ku e ruman Miranda, kon ku bo bòlta e riba bou, e ta un profeta, esei ta su ministerio. Alright? Pero bo tin hende ku ta profétiko, nan tin otro donnan, pero nan ta profétiko tambe. E iglesia den su totalidat mester ta profétiko. Ya, ta hopi hopi importante. Ruman Julio, bendishon. Ya, dus e e e nos mester ta konsiente di tur e kosnan aki pa huntu nos protegé iglesia di peliger, di daño i tur e kosnan kinanan. Ya, dus e e profeta su mantel profétiko, un elemento esensial di djele ta e elemento di shamar òf protekshon, preservashon. Anto esaki ta un asuntu hopi importante pa tur iglesia i foral di nos. Dus, meskos ku Israel, Dios a ward'ele dor di e man òf e ministerio profétiko, asina i tambe e Iglesia di Jesucristo. Amen? Anto esaki ta pasa dor di interseshon profétiko. I aki ke men interseshon profétiko? Pa kuminsá bo ta wak e kosnan promé ku nan pasa. Di un distansia bo ta mira e kosnan promé ku nan pasa, dus bo ta intersedé profétikamente. Bo ta diserní tambe profétikamente, pasobra no ta tur ora ta kos malu so ta bin, tin bia kosnan bon tambe ta bin, pero bo mester sa diserní e kosnan un for di e otro. Alabansa i adorashon profétiko, ya. Dus ya bo ta bai ta alabá i adorá Señor den un forma antisipante, den un forma asta ku ta protegé i preservá, gloria na Dios, ya. Enseñansanan i tambe predikashinan profétiko. Dus, ya, tin vários forma ku e e elemento aki, e aspekto aki profétiko ta manifestá su mes den iglesia. Sin esaki iglesia ta kompletamente eksponí. Eksponí na tur tipo di atakenan ku enemigu ta tira ariba nos. Awor nos ta bai wak Mas ayá den e Palabra di Dios, partinan kaminda e mesun palabra shamar ta wòrdu usá, pero awor e ta impliká un atalaya, e ta impliká un un watchman, ya, on the wall. Ya, nos ta bisa den nos idioma un wachiman, ya, manera un, ya, un security guard, pero bo por yam'é asina, e ta un persona ku ta vigilá na tur momento. Ya, dus riba e muraya e ta protegé loke ta den e muraya, pero riba e muraya for di paden, protegiendo for di paden, e ta wak ariba distansia e kosnan ku ta bini. Dus nos ta bai wak awor komo watchman, komo komo sentinela, komo komo guardia riba e muraya, nos ta bai mira e palabra shamar ta wòrdu usá den sierto partinan. Ban wak den Salmo 127, versíkulo unu. Anto akinanan bo ta bai mira Salmo 127. Sistema aki ta birando bieu, pero e ta traha. E ta traha ainda. Danki na Dios p'esei. Alright, let's look at it. E ta bisa kinan. Sinta Señor ta traha e kas, ta trahadónan ta traha por nada. Sinta Señor ta warda siudat, guardia ta warda en bano. E palabra guardia, warda ei ta shamar. Dus, ku otro palabra, e ta vigilá, vigilá. Alright, i tin bisa tambe ku sinta Señor ta warda e siudat, einan bo ta mira ku Parti di e naturalesa di Señor ta shamar. Anto e naturalesa aki ta pasa over na nos, dus den nos karakter di Kristu, ya, empoderá dor di e Spiritu Santu, nos mester tin e nesesidat di warda, di vigilá. Amen. Hopi, hopi importante. Awor, di bo naturalesa gewoon di karni bo no tin'é. Ya, nos ta egoista den nos naturalesa karnal. Pero ora bo ta den un komunion serka ku Señor, ya, i e Spiritu Santu tin bo en bes di abo tin'é, anto e ora e naturalesa di Dios aki ta lanta den ekselensia den bo. E provishon aki, ya, laga nos yam'é Pentekostes, ya, yam'é asina, ya, e provishon aki ta fuerte den bo. Ya ta firme den bo. Bo no ta dis bin iglesia zomar. De echo, ban ban na bo hogar mes. Ya, so e versiculo aki hopi bia nos ta us'el pa bendiciona un hogar cune. Den bo hogar bo ta vigila continuamente. Bo no ta bezig cu bo mes so, pero awor bo ta un guardia pa bo famia, pa bo matrimonio, pa bo lugar di trabou y cosnan asina. Hopi hopi importante. Amen. Gloria na Señor. Nos ta wak Salmo 130 versículo 6 tambe, ban si asina kinan. Ya. Versículo 6. E ta bisi nan, mi ta warda yegada di Señor, mas ku guardia lus di dia. Mas ku guardia lus di dia. Dus e palabra guardia inanan ta shamar. Ok, dus e e idea di vigilá, di ta un watchman, alright, on the wall. Nos ta wak tambe Isaías 62, Isaías 62 versículo 6. 62 versículo 6 e ta bisa, M'a pone guardia riba bo murayanan, m'a pone shamara riba bo murayanan, Jerusalèm. Nan no mag sera nan boka niun momento, ni di dia ni di nochi. Boso guardianan tin e enkargo di rekordá Señor riba Jerusalèm. Boso no mag duna boso kurpa sosiegu. Pues akinan ta e enkargo pa ora p'e pas di Jerusalèm. Entonces esaki nos ta hasi komo iglesia. Alright? Pero bo ta mira tambe ku e ta pone e responsabilidat aki ariba guardianan, riba esnan ku tin e ministerio profétiko, ya, i e ta fungi komo guardianan, dus watchmennan. Amen? Ta un kos hopi importante. I mirando tur esaki, watchman Den e forma profétiko, guardia, bo ta siele dor di orashon. Ya. Bo no ta siele tirando piedra riba hende, tirando mokete riba hende. Bo ta siele atraves di orashon, atraves di interseshon, ya, ku petishonnan hasí. I si bo ta kana den e e e unshon profétiko aki, bo ta hasi petishonnan dilanti di Señor na fabor di e iglesia. Anto Dios lo respaldá bo den esaki, sigur sigur, den nòmber di Hesus. Bo santa lantá aki dena, laga mi sa ku bo santa lantá, manda mi un par di thumbs up, un par di kurason pa mi sa ku bo sant'ei. Alright? Mi yu hende pega soño akinan, den nòmber di Hesus. Shamar ta nifiká tambe pa konstruí un kurá di protekshon. Ya, e mesun palabra ei ta wòrdu usá den un konteksto kaminda bo ta lanta un muraya òf konstruí un muraya di protekshon. Dus, e profeta, als het ware, ta lanta un muraya di protekshon rondó di e loke e ta protegiendo. Alright? Dus, e ministerio profétiko aki ta karga outoridat pa forma un kurá rondó di iglesia i asina ei protegele kontra di daño, kontra di atake, kontra di trasgreshon demoniátiko. Dus, pues enemigu ta krusa i drenta, e por krusa i drenta si e haña e portanan abrí i e bentananan abrí. Pero, si e ministerio profétiko ta spiertu, ta lantá, ya, bo ta bai ña bo e ora ei ke no por traspasá, e no por diskana drenta, pasobra e kurá ke el a lanta ei, E e idea ta pa protegé. Ya? Ruman Ashley, bendishon. Bonochi, bonochi. Gloria na Señor. Hopi bon. Alright? Dus hopi, hopi importante pa nos wak esaki. Awor, ban wak e e versíkulo aki, òf e porshon di skritura aki. Ban wak e un rato asina pasobra mi haña esun aki masha tremendo mes. I aki dennan e ta usa e idea di lanta un kurá rondó di loke bo ta protegé. Ya? Ban wak aki nanan, e ta bisa lo siguiente, No, e wardadó di Israel lo no kabishá ni drumi. Señor ta bo wardador, Señor ta bo sombra na bo lado. Den dia solo lo no molestiá bo, ni ni luna den oranan di anochi. Señor ta warda bo di tur malu, sí, e ta spar bo bida, e ta warda bo entrada i bo salida, for di awor te den tur eternidat. Dus aki bo ta mira e palabra shamar ta wòrdu ripití djariba bin abou. Ya, He who keeps Israel, ya, He who shamar Israel, who he shamar loke ta e iglesia, no ta kabishá, e no ta drumi. Amen. Dus Dios ta protegé nos, pero e ta laga nos sa ku e e ministerio profétiko tin komo elemento esensial parti di su naturalesa. Dus manera Dios ta warda nos, ya, akinanan, sin kabishá i sin drumi, asina e ta bisa nos ku e ta warda nos. Amen. Señor ta bo wardador. Señor ta bo sombra na bo lado. Ya, dus e ta warda bo. E ta shamar bo. Ya, e ta bo sombra na bo lado, e no ta kita fe bo. Hopi bia nos ta kita fe dje, hala fe dje, pero e ta manera un sombra nos tras na tur momento. Den den dia solo lo no molestia bo, ni luna den oranan di anochi. Señor ta warda bo, Señor ta shamar bo di tur malu, sí, e ta spar bo bida, ya, dor di lanta un kurá rònt di bo, dor di konstruí un un kurá rònt di bo. Dus, Hopi importante. Dus Señor ta warda nos alma. Señor ta warda, dus parti di bo alma ta bo mente, e ta warda bo boluntad, e ta warda bo emocionnan, e ta warda bo entrada y bo salida, e ta protege bo. Gloria na Señor. Ya, dus hopi hopi importante. Ora mi mira tur e cos kinan mi ta bisa cu e profetanan mester ta hopi cerca di e pastornan. Pa asina ki nan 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 mantene un wowo vigilante, ya, buskando pa wak intrusonan ku ta bin pa hasi daño, ya. Kora bon, enemigu si e haña un kanal den bida di un hende pa usa, e ta us'ele. Dus bo no ta mira un demoño kana drenta, pero bo ta mira un hende usá dor di un demoño kana drenta, ya. Anto e e E bisa e ministerio profétiko mester por spòt e kosnan aki foral banda di un pastor pará. Ya? So kiko nan ta hasi? Nan ta drenta manera renegadonan, hasi daño, trese deskonfòrt den iglesia i djei bula afó. Ya? Drop the bomb, bula afó. Pero ora bo tin e e ministerio aki profétiko Spiertu, lantá, ta kana manera mester ta, ta shamar manera mester ta, anto riba ta bay ripará ku no, nan no por diskana drenta hasi e kos aki. Enemigo no por diskana yega hasi i deshasí manera e ta haña ta bon. Bosan ta komprondé? Dus e kos aki ta hopi, pero hopi importante mes. Mi ke pa boso sa ku e ta hopi importante pa un profeta ta stashoná. Un profeta Eigenlijk e ta wòrdu profilá komo un hende ku ta bula aki bula ayá, pero bíblikamente mirando esaki ku nos ta bezig kuné, i mi ta bai mustra boso awor aki na un otro versíkulo di Samuel, ya, ku tin dos bèrdat hopi importante ei den nan, mi ta bai ripará ku eigenlijk e profeta mester ta stashoná. E profeta, si e ta den un iglesia lokal kaminda el a wòrdu yamá, e tin ku zòrg pa e ta bon plantá ei den nan. Hopi bon plantá. Pasobra e e no ta yuda den nada si e ta un hende bula aki bula aya bula aki bula aya. Pasobra e e pastor no por benefisiá di esaki. Mihó bisá, e iglesia no por benefisiá di esaki. Ban den un Samuel shete, un Samuel shete versíkulo diestres. Un Samuel shete, versíkulo diestres. Dios ta bon. Um, yes. All right. Ban pe, rumannan. Ate. Aki man den un Samuel shete diestres, e ta bisa lo siguiente, Nan a derotá e filisteonan, i esakinan no a bin invadí e teritorio israelita mas. Punt kòma, Tanten Samuel tabata na bida, man di Señor tabata pisá riba e filisteonan. Dus e enemigu a wòrdu derotá. Ya, subdued ke men derotá. Despues ku el a wòrdu derotá, nan no por a krusa e frontera i yega na Israel mas. Kita e palabra Israel i pone iglesia. Pone bo matrimonio, pone bo famia, pone bo trabou, pone whatever, ok? Den e kaso aki iglesia. Dus ora bo pone iglesia den nan, uno, enemigu ta wòrdu derotá. Di dos, ora e ministerio aki ta bay, e no por cruza e frontera ey mas. Dus cu otro palabra, ora Samuel, tanten, e ta bisa nan, tanten cu Samuel tabata na bida, tanten cu e profetanan ta spierto, tanten cu e profetanan ta lanta, e enemigo no por cruza e frontera ey mas despues di a wordo derota. Amen! Den e nomber di Jesus. Dus comprende e cosnan kinan bon. Ora e profeta ta staciona e por wak cu claridad y e por ta util pa e curpa di Cristo. E por ta util pa su iglesia local. Amen! Dus e parti aki ta sumamente importante. Asina e ta tambe pa bo matrimonio, pa bo hogar. Pasobra bo hogar ta manera un mini iglesia na modo di papia. Ok? I e hòmber i e muher mester teamwork den esaki, ya. Anto eri bo ta bai mira ku bo hogar ta wòrdu protegí. I tanten ku bo ta na bida, tanten ku bo ta spierto, tanten ku bo ta lantá profétikamente, e enemigu no por krusa i drenta i hasi manera e ta haña ta bon, ya. Dus e e e profeta stashoná vooral banda di e pastor pa yud'é wak i trese protekshon, ta un panorama di poder, ya, ta manera un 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 bista di e poder ku profetanan tin ora nan ta presente. Profetanan no ta e dis pa bisa asina Señor ta bisa, no. Awor aki boso ta wak un aspekto ku ta hopi importante, nan presensia den e kas di Dios i nan sensitives profétiko pa medio di e Spiritu Santu pa wak e kosnan djaleu. Amen? Anto p'esei mes tambe Satanas ta purba mata profetanan, pasobra e ta odia nan, pasobra nan ta mira e kosnan ku e ta hasi promé ku e ehekutá nan. Amen? Dus, profetanan t'ei pa frustra e plan dje enemigu, banda di e pastor, pa yud'é wak. Oké? Den nomber di Hesus. Bosan ta aki? Nos ta comprende? Ruman Sally, bendicion. Ata un cuidador di porta einanan. Y tambe nos ruman Vivian. Den nomber di Hesus. Dus, den lo profetico, guia dor di e Spiritu Santo, laga nos yuda den e caso aki shamar nos iglesia. Kontra di tur tur atake ku por bini. Amen. Hopi hopi importante. Den momentonan aki nos ta bai kuminsá bai den orashon i mi ta bai mustra boso algun kosnan ku e enemigu ta ataká den iglesia. Ya. I nos ta bai lanta guardia. Dus mi tin tres slides aki nanan ku tin diferente Puntonan di orashon ariba dje, bosan ta bai rekonosé nan, nos ta bai ora riba nan kontra di nan, ya, pusha nan afó den nòmber di Hesus, anto djeinan nos ta bai, kon ta bisa, lòs e kosnan ku lo mester tei, alright? Nos mi tin dos slide. di e enemigunan di iglesia. I djei e di tres slide ta loke nos ta bai wak pa establesé den iglesia. Ok, dus hopi hopi importante. E momento aki ta un momento ku mi ke pidi bo pa bo baha bo kabes na unda ku bo ta. Nos ta bai den un momento di orashon, den un momento di aserká e trono di Dios i bo tin ku wak bo mes ora ki nan profétikamente lantando bo guardia, lantando un kurá di protekshon rondó di bo mes, pero tambe e iglesia ku tur eseinan. I kòrda ku nos ta drentando e siman kinanan di Pentekostes, dus nos kier siguramente pa enemigu no bin daña kos, frustra kos, pero juist nos ta bai frustr'é, nos ta bai daña kos p'e, den nòmber di Hesus. Amèn. Dios ta bon. Dus ban wak kinanan. Danki na Señor. Aleluya. Thank you Jesus. Ora un rato na mi pone un adoracion aki nanan. Danki na Dios. Dios ta bon. Dios ta hopi bon. Bo por baha bo cabes caminda bo ta y nos ta bay den oracion un rato asina. Ariba e kone kinan. Tata, den e nomber di Hesus, nos ta acerca bo trono, bo trono di poder, bo trono di gloria, bo trono di gracia. Y Señor, nos pidi bo pordon awe caminda nos a falla bo, caminda nos a cana, Señor, drumi spiritualmente. Ora nos mira tur esaki, e ta imposibel pa bo hasi e trabou aki drumí. Bo mester ta lantá, bo mester ta spierto. P'esei mes, Señor, nos ta pidi Bo awe, pordoná nos kaminda nos a fayá Bo. I nos ta pidi Bo reposishoná nos. Reposishoná nos, mi Señor, pa asina kinanan nos mira, nos tende loke Bo ke pa nos mira i tende. I asina kinan, Señor, lanta guardia manera un. Wardadó, manera un atalaya, mi Señor, riba e muraya. Manera, Señor, profetanan posishoná, posishoná, Señor Dios, lantando ku kurá di protekshon rondó, Señor Dios, di nos matrimonio, di nos famia, nos hogar, nos iglesia. Nos lugar di trabou i tur e kosnan ei. Den e nòmber di Hesus, Tata. Danki pa e momento aki. Bendishoná mi rumannan tur ku ta online awor aki nan i laga bo unshon touch nan den e nòmber di Kristu Hesus. Mi ta hasta deklará sanashon i liberashon den e momentonan aki. Tata, kompañá nos e momentonan aki pasobra nos no sa kon ora. Nos no sa ni kon ni kiko pa ora p'e. Pero, Tata, n'e momento ku nos posishoná nos mes pa ora, Bo Spiritu Santu, Romanonan ocho, 26 bin abou, ta partisipá ku nos, ku gemidonan ku palabra no por ekspresá, ta partisipá ku nos i e ta yena, kompletá, suplementá nos orashonnan aya n'e trono di e Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ke gradisí bo un bia mas pa bo unshon ku ta asina fuerte. Touch, touch esnan, Señor, ku ta siguiendo esaki den e nòmber di Kristu Hesus. Touch kada un den un forma grandi i poderoso, mi Señor. Asta esnan ku ta mas ayá di Aruba, touch nan, mi Señor, den un forma poderoso i grandi den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Mi bon Dios, posishoná nos profétikamente. Guiá dor di bo Spiritu Santu, mi Señor, pa nos yuda, mi Señor, den protegé e iglesia di tur e atakenan aki ku a bin ta lanta, mi Señor Dios, den e nòmber di Hesus. Tra, Tata, nos ta bin kontra di tur akusashonnan. Nos ta bin kontra tur apatia. Nos ta bin kontra tur backsliding, hendenan ku ta kai for di e kaminda, laga e kaminda di fe. Nos ta bin kontra di tur traishon. Nos ta bin kontra e spiritunan di karnalidat, mi Señor. Nos ta bin kontra e spiritu di kompromiso, kompromiso ku mundu, kompromiso ku kosnan ku no ta di Dios. Tata, kontra di tur konfushon, kontra di tur spiritu di kontrol. Kontra di tur yaluzí, di envidia, di kudishieit, kontra di tur morto. Tata, den e nòmber di Hesus, tur spiritu de la muerte, mi Señor, nos ta bin kontra di nan den e nòmber di Hesus. Tur forma di desepshon, tur atake di destrukshon, tur forma di desòrdu nos ta bin kontra di nan tur den e nòmber di Hesus. Di divishon, di doktrinanan di demoño nos ta lanta kontra di nan. Tata, nos ta ora asta kontra profetanan falsu, spiritunan ku ta obra atraves, mi Señor. Apòstelnan, enseñadornan falsu. Tata, kuida e altar einan na iglesia. Kuida, Señor, e púlpito einanan, Tata. Laga doktrina sano, Tata, ta kontinuamente einan, mi Señor. Warda nos di bòmbòshi, warda nos, mi Señor, Tata, di kaida i tipi kosnan asina. Atakenan finansiero, mi Señor Dios, Tata, protegé nos. Bo por inkluí bo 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 famia, bo bo matrimonio, bo hogar, den nòmber di Hesus tambe den esaki. Laga nos ora, rumannan, den e nòmber di Hesus, kontra tur spiritu di redu, kontra tur spiritu golos, kontra di tur idolatria den e nòmber di Hesus, kontra di tur inmoralidat. Nos ta bin kontra di tur e kosnan aki. Nos ta duna nan un òrdu pa bula afó, pa bai den e nòmber di Hesus, pa sali den e nòmber di Hesus. Señor ta mustra mi ku djarason awor nos tin ku ungi ful e iglesia. Nos mas hende bai mas mihó. Nos ta bai ungi iglesia di dilanti bin patras, kurá tur kos den e nòmber di Hesus. Nos ta bai kore ku enemigu, sak'é manera e filisteonan afó. I tanten ku nos tin rosea, tanten nos ta alabá i adorá Señor, e enemigu no por trasgresá, e no por traspasá i drenta den e nòmber di Hesus. Nos ta bin kontra tur spiritu di Jezabel. Tur spiritu yaluzí, tur forma di legalismo, tur forma, Señor, Tata, di di un un spiritu lou pa sirbi Dios den e nomber di Hesus. Nos ta bin kontra tur orguyo, nos ta bin kontra e rebeldia den e nomber di Hesus. Nos ta bin kontra, mi Señor, di enfermedadnan. Risibí bo sanashon de echo awenochi si bo ta enfermo. Nos ta bini kontra di tur lenga ku ta lastra, ku ta kalumniá den e nòmber di Hesus. Nos ta bin kontra tur lucha den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Tur forma di brueria i cheseria den e nòmber di Hesus. Den e nòmber ku ta riba tur nòmber, den nòmber di Hesus nos bin kontra di tur e kos kinan. Tur esaki ku a bin wòrdu lantá kontri bo i bo famia, kontri bo i bo matrimonio, kontri bo i bo hogar, den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tur, tur tin ku lòs i tur tin ku bandoná. Tur tin ku bai den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, mi bon Dios. Danki mi bon Dios. Danki mi bon Dios. Nos ta gradisí bo. Nos ta ora kontra e aksidentenan. Nos ta e spiritunan ki ta bin hasi nan ke logra. Aksidentenan, atakenan kontra e e pastor i su famia den e nòmber di Hesus. Bo sa ora pa boso pastornan i su famia den e nòmber di Hesus. Nos ta bin kontra tur forma di divorsio i separashon i divishon den e nòmber di Hesus. Nos ta reprendé tur forma di fayo den liderazgo. Nos ta deklará un liderazgo, mi Señor, pleno i total, un liderazgo sólido, un liderazgo responsabel. Den nòmber di Hesus, nos ta bin kontra rumannan falsu, false brethren, manera e Palabra di Dios ta deklará. Tata, tur forma di stagnashon nos ta reprendé den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, tur wòlf ku ke purba drenta i ataká e tou den e nòmber di Hesus. Tata, enfermedatnan i malesanan ku no tin kura i no tin splikashon pa nan, den nòmber di Hesus nos ta bin kontra di esakinan tambe den e nòmber di Hesus. Morto prematuro, Señor. Su plan, su plot i su eskema ta bin abou. Tur forma i manipulashon ta bai den e nòmber di Hesus. Pèrdida di unshon ta bai den e nòmber di Hesus. Konspirashon i etsetera i etsetera ta bai den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tin hende ki den ta orando? Den e nòmber di Kristu Hesus. Reprendé kos ei, ruman. Reprendé kos ei riba bo rudia ku bo kabes bahá den bo ayuno den e nòmber di Hesus. Reprendé kosnan aki. Awor aki bo ta funshonando den lo profétiko. Awor aki nan bo ta posishoná komo profeta den nòmber di Hesus pa ku e kas di Dios i Dios tin bo na kuenta. Dios ta skucha bo. Lanta bo guardia. Lanta bo kurá di protekshon pa bo mes, pa bo matrimonio, pa bo famia, pa bo hogar i pa bo iglesia. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Hesus. Nos ta ora tambe, Señor, pa strategianan pa nos vense e enemigu su atakenan, su plotnan, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa strategianan atraves di orashon, strategianan atraves di ayuno, strategianan atraves di adorashon, strategianan atraves di enseñansanan manera esun di awenochi, strategianan atraves, Señor, di predicanan, mi Señor, ku ta exhortá e kurpa. Korekshon, gewoon korekshon stret. Mi Señor, ora nos mira algu atraves di un hende ku no ta bon, laga nos ta franko, Señor Dios, pa deal ku e kos ei. Tata, pero laga nos tambe reprendé enemigu i e lo hui. Laga nos resistié i lag'é hui, den e nòmber di Hesus, Tata. Danki, mi bon Dios. Danki, mi bon Dios. Den e momentonan aki, laga nos ora. Nos ta bai release esakinan un di esakinan. Laga nos ora pa e profetanan lanta i posishonan nan mes pa nan yuda protegé e predikashinan, e enseñansanan, e evangelisashon, e adorashon, e interseshon di e iglesia lokal den e nòmber di Hesus. Profetanan lanta, posishoná boso mes i hasi orashon. Hasi orashon i interseshon den bo ayuno. Posishoná bo mes pa protegé e predikashinan, pa protegé enseñansanan, pa protegé evangelisashon. Un ruman ta ta bisa mi, Pastor, e hendenan no ta konektá, e hendenan ta deskonektá. Loke bo ta tresiendo, nan no ta konektá na dje. Tur forma di deskonekshon nos ta reprendé awenochi den nòmber di Hesus i nos ta ora pa e oido i e wowo di e yunan di Dios habri pa bin konekshon entre paternidat i yunan spiritual den nòmber di Hesus i yunan spiritual pa paternidat. Laga tin un fluir, Señor, manera riunan di awa bibu entre esaki den e nòmber di Hesus, Tata. Konektá, Señor, nos na otro, mi Dios. E mihó modelo p'e yunan di Dios risibí ta atraves di e modelo paterno. I e modelo paterno ta move den lo apostóliko. Señor, yuda nos, yuda nos, yuda nos pa nos konektá. Saka for di nos tur forma di rebeldia, tur forma di stagnashon, tur forma ku ta blòkia vos di Señor den nos bida. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Yuda nos identifiká i konfrontá spiritunan religioso, spiritunan di okultismo, spiritunan di piká, spiritunan di orguyo, spiritunan di rebelion, spiritunan di hechiseria i bruheria den e nòmber di Hesus. Tata, laga e profetanan di kas komprondé ku nan ta e sistema Immune spiritual di e iglesia lokal. Nan, ora nan ta spierto, nan ta bringa kontra, lucha kontra tur malesa spiritual ku por tin i asina i mantené e iglesia den un estado saludabel den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios, nos ta gradisí Bo pa protekshon di e vishon di iglesia. E vishon di iglesia aki, Señor, p'e sigui avansá, p'e sigui, Señor, progresá. Den e nòmber di Hesus, nos ta ora pa Bo protegé pastornan di iglesia aki, e ansianonan den fivefold, Tata, den nòmber di Hesus, e profetanan di e kas, mi Señor. Nos ta ora pa nos tim di alabansa i adorashon. E team di dansa, mi Señor. E team di ushers, mi Señor. I tur otro ministerionan, e ministerionan di mucha, e ministerionan di hoben, huntu ku nan lidernan den e nomber di Hesus. Nos ta ora pa nan protekshon. Esun di finansas, tur, mi Señor, esun di proyekto, esun di maneho, tur nos ta ora pa bo protegé nan i bendishoná nan den e nomber di Kristu Hesus. Gloria na Señor. Ruman, nos ta na un lugá awor aki nan kaminda nos ta bai release. Nos ta bai release. Nos ta mara, awor nos ta bai los. Nos ta los, mi Señor, for di bo trono, for di bo presencia, for di bo gloria cu ta manifestando na e momentonan aki. Oh Dios, crecimiento di iglesia. Liberacion, mi Señor, den iglesia. Den nomber di Jesus, laga den dianan dilanti aki, even awor aki caba den e ayuno, liberacion tuma lugar den e nomber di Jesus. Nos ta ora pa evangelisacion, laga e yunan di Dios lanta i kue, Señor, e flyer aki electronico, laga nan post e riba nan wall, laga nan compartie via WhatsApp i Messenger, Instagram, mi Señor. Laga nan, Señor Dios, Tata, Kompartí esaki i laga masa di hendenan bini pa buska Kristu i tambe, mi Señor, un manifestashon di Bo poder den nan bida den sanashon i liberashon, den nòmber di Hesus. Nos ta ora pa favor. Nos ta ora pa e donnan di e Spiritu Santu. Tata, nos ta ora pa un dramamentu tuma lugá den siman aki, den nòmber di Hesus. Nos ta ora pa mas i mas di Bo gloria, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Bosan ta orando ku mi? Gloria na Señor. Nos ta bezig ta release awor. Nos ta bezig ta lòs dor di interseshon profétiko akinanan. Tata, nos ta deklará sanashon, Tata. Aña pasá nos a mira sanashonnan poderoso a traves di Pentekostes. Nos ta ora pa sanashon, Señor, e bia aki tambe i e dianan nos dilanti tambe. Tata, pa santidat. Nos ta lòs santidat den e nòmber di Hesus. Nos ta lòs humildat den e nòmber di Hesus. Nos ta lòs amor, Tata, den e kurpa aki, den e iglesia lokal, GSCC akinan, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa milagernan, Señor Dios. Nos ta ora pa pas ku ta sobrepasá tur entendimiento. Nos ta ora pa e propiedat ku Abo a konfia nos kuné, mi Señor. Nos ta ora pa e edifisio. Djarason pasá nos a skucha, mi Señor Dios, Tata, un bia mas ku Abo a bisa ku ta Abo ta esun ku a entregá esaki den nos mannan. Yuda nos kuné, mi Señor. Yuda nos kuné, mi Señor. Tata, nos ta release lo profétiko, mi Señor. I lo profétiko den adorashon tambe, Tata. Den e nòmber di Hesus, Tata, nos ta ora pa prosperidat den alma, den spiritu i den kurpa. Nos ta ora den pa prosperidat den tur otro área tambe, mi Señor, manera ta bo bon boluntat, mi Señor. Tata, i nan mester ta angels. Anyway, angelnan di protekshon, mi Señor, laga nan enkampá. Nos ta lòs, Tata, E ayuda di angelnan ku ta protegé, mi Señor Dios, Tata, nos hogarnan, nos matrimonio, nos propiedatnan, pero tambe iglesia, mi Señor. Nos ta ora pa mas revelashon, nos ta ora pa salvashon, nos ta ora pa milager i señalnan, nos ta ora pa forsa, Tata, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora foral pa unidat. Unidat, Señor, un na e otro, unidat. Nos ta ora pa sabiduria tambe, den e nomber di Cristo Hesus, den e nomber di Cristo Hesus. Oh, laga bo presencia na e momento aki touch. Laga, Señor, loke nos a ora p'e i los, Señor Dios, plama. Laga tur esakinan tuma lugá den e ayuno i orashonnan aki, mi Señor Dios. Pasobra tin kosnan ta bai ku orashon, Señor Dios, pero tin kosnan ku mester orashon I ayuno, mi Señor. O Dios Tata, den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Danki, mi bon Dios. Danki, mi bon Dios, pa e tempo aki, pa e momento aki ku nos por a pasa huntu, orando, orando, den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Danki, Señor. Danki pa bo yunan. Danki, mi bon Dios. Tuma control, tuma control, mi bon Dios. Danki Señor. Danki Tata. Mi lo um, sinti pa boso ungi boso hogarnan. Boso ta kora tempo di pandemia. Nos mester ungi nos kas, nos hogar, e bentananan, e porta. Amen. Djarason wo nos ta bai sera ku Santa Sena tambe. Ayanan na iglesia nos ta bai tin Santa Sena. Dus, rumannan, ungi bo kas, ungi bo mes ku bo yunan, ayenanan, na bo kas, na bo hogar, trese protekshon, lanta protekshon. Pero na e kas di Dios tambe, djarason awo, nos ta bai hasi esei, pero ya kaba nos ta bezig ta pone enemigu move. Enemigu tin pa move den e nomber di Hesus. Amen. Den nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Gloria na Señor. Presencia di Dios ta kinanan. E presencia di Dios ta kinanan. Oh, nos ke gradisí bo, Señor. Danki pa bo presencia den momentonan aki. Danki pa bo touch. Touch bo yunan. Danki pa ruman Mitzi. Danki ku bo man ta fuerte i firme riba dje. Danki pa hopi aña mas di bida, foral den bon salud i den statura spiritual, mi Señor. Semper kresiendo den e nomber di Cristo Jesus. Danki i danki un bia mas, mi Señor. Danki, danki mi bon Dios. Um, si boso ke mañan boso por trese petishonnan di orashon, nos por ora huntu pa otro tambe. Awor ki ya ta djesunor, ta lat. Pero mañan nos por trese puntonan di orashon online i nos ta ora un pa otro asini. Amen? Den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Señor. Mi ta bai pone un un adorashon awor aki nan. Laga nos adorá Señor un rato. No bai, anto djei nos ta sera. Amen? Nos ta bai adorá Señor ku e kantika kinanan. Um, trobe nos sera. Anto un par di minuut, anto djei nanan. No bai, djei nos ta sera hunto. Amen? Gloria na Señor. Nos ta tin un tremendo tempo akinan ku Señor. Den nomber di Jesus. Te amo Dios. Oh, tu gracia nunca falla. Tu mano siempre ha sido mi sostén. Desde que tú me despiertas hasta el anochecer, cantaré. Bueno eres mi Dios. Te amo Dios. Oh, tu gracia nunca falla. Tu mano siempre ha sido mi sostén. Desde que tú me despiertas hasta el anochecer, yo cantaré. Bueno eres mi Dios. Tú has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad con el aliento que regalas. Cantaré, bueno eres mi Dios. Amo tu voz y tú me sacas del fuego en la oscuridad. Tú te acercas a mí. Te conozco como padre y como amigo fiel. Vivo en la bondad de mi Dios. Has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días, llenas mis días de tu gran bondad. Con el aliento que regalas, cantaré. Bueno eres mi Dios. Tú has sido fiel, Tú has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad. Con el aliento que regalas, cantaré. Bueno eres. Me persigue hoy y siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Con toda mi vida entregada a ti, rendido estoy, Señor. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy y siempre me seguirás. Con toda mi vida entregada a ti, rendido estoy, Señor. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad con el aliento que regalas. Cantaré, bueno eres mi Dios. Cantaré, cantaré, bueno eres mi Dios. Cantaré, bueno eres mi Dios. Dios ta bon, Dios ta bon. Gloria na Señor. Aleluya. Nos ta bay sera awor akinan, anto mi kier a pone un rato akinan e oracion cu ruman Indira ta pidi. Nos pone asina akinan awor akinan un rato. Yes. Mi subi un rato pa nos lese bon. Alright. Señor Dios, nos ta trece e oracion aki pa señora Fina, cu ta na hospital, Señor Dios. Y el a haña den un accidente. Nos ta ora, Señor, pa abo tuma control di e tratamento aki, abo tuma control di e dokternan cu ta atendele, duna nan e sabiduria necesario pa yudele den e nomber di Cristo Jesus. Kita su su dolornan, sané y lant'é bek, restorá den su salud, den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Nos ta declará esaki pa medio di bo yaganan. E ta saná, saná kompletamente, den e nòmber di Kristu Hesus. Anyway, rumannan, nos a logra e anochi kinan. Maña anochi nos ta ei bèk dies or i atrobe nos ta bai share den e chatnan e diferente flyersnan pa boso share riba boso Facebook, Instagram, boso storylinesnan, storylines no, stories, ya, e Messenger, WhatsApp, invita un hende bini pa e conferencia aki. Nos ta na tempo cu bo por haci esaki, cu nan por schuif nan schedule di tal forma cu nan por forma parti di tur e dianan of algun di e dianan y vooral matrimonio. Amen. Tin hopi matrimonio boy atake y e ta importante pa nos inberti Den den momentonan di kaminda bo por haña enseñansa ku tur e kosnan aki. Mi ke saludá ruman Diana promé nos bai, ruman Sonia tambe, ruman Annelien, ruman Maria Dominguez, ruman Diana, ruman Rachel, Glenn Roy, tur kos ta bon Glenn Roy? Ruman Mitzi, sigui hasi aña bai numa, bo tin un ora mas. Ruman Ligia, Magali, Caita di Bolo, a aka Ruman Indira, Gloria a Dios y famia. Anyway, boso tur cu ta kinanan, nos tin basta hende awenochi, great. Laga mañan nos bin bek y hasta mas, den nomber di Jesus. Ok rumannan, nos ta tene asina kinan. Te mañan, drumi dushi y nos ta nos ta ora, pastora ta saluda tambe, nos ta ora pa bo keda wòrdu fortalesí pa keda firme y fuerte den e ayuno aki. Amen. Den nomber di Jesus. Blessings. Bye.